Hata si Paingon tu si Geraldo Pedro si Matupa. Dahil dalam idahamu dengan bahasa ni Jehovah, martua mabawa na mahapusan di ibanan. Psalmen 74 ayat 9. Jalo hamuma pasu-pasu itu hati bata amata Tuhan anakna Tuhan Yesus Kristus dohotok ni parbadia kai hidungani Muhammad maralohon nasa najat jalagi parbubuy Muhammad patu pahon nasa kadugyan. Amen.